Cada añu, a principios del mes d'agostu, Ámsterdam celebra la igualdá ente heterosexuales, gays, lesbianes y transgénero. La parte más conocía l'Arguyu Gay n'Ámsterdam ye'l Canal Pride, un desfile de barcos decoraos naveguen nuna parte del ríu Amstel. Esti día atrae a munchísimos turistes a la ciudá. D'esta manera, Holanda dexa ver la so tolerancia pa col movimientu LGTBI. Amás, Ámsterdam ye una ciudá con muncho que ver, una ciudá moderna a la que de xuru que querrás volver.